अमेरिका की इतिहास ngasi phawgi manungda khwaidagi hena chawba mystery amadi unsolved khangmangamdaba mystery amagi manungda hairibu wari ase ngasi thamjari wari ase amani Roanoke colony hairibu colony ase North America da leiba ithat amani masida nauna khundaba gi damak England dagi British makoi group ama chathi khongchat adugi leader sing Sir Walter Relics amadi matamdugi England governor John White sir makoi anina luchinglaga nupi khara angang khara amadi makoi khara middle class family gi mi sing tani bu hai makoi ase mauda chatkre 1885 tani wari ase makoi ase chatlaga leifam chapam sem duna leiba hore makoi loina British ni adubu angakpadi chahi manga matung haibadi 1590 da colony oina haibadi mauda leiramba mi punamak amakta ta mangkhiba gi wani maduka matau karam na mangkhiba no haibasing asi su khangmangamdri audagi masigi mafam ase lost city haina su khangnakhre colony atuda leiruba mi gi masing chamaga tramangani hai makoi loina karamna hekta mangkhiba no haibase ngasi su khangdri solve oidi 1585 ta Roanoke colony haina mafam ase koramek asi de mafam se Dale County ko khre masung achouba city amo khre USA gi North Carolina hairiba mafam sida makoi ado England dagi jahaz toraga chatpani chana thangna pukhi tharuna ba maru marang loina pukhi chahi amagi manungda chana thangna ba loikre maudagi 1587 da Sir John White ase mi khara toraga amuka England da halaki chana thangna ba loruna ba amorom da matamdu da America da hana dagi leirak pa native Americans nataga red Indians sing su lai makoi ga hairiba nauna thungjalari ba kanglup siga yanadi haibadi red Indian sing do khanbra kaino kadai dagi anoba kanglup ma aikhoi gi mafam sida lakle kaino 1587 yore Sir John White amadi magi mi khara amuk island asida laktuna native Indian singa wa sing temsan duna yum kai semgatuna leiba hawalle adubu kharani matungda amukka native Indian singa siga problem oina rakhi audagi 1588 ta Sir White John amuka England da halaki colony aduda leiba mi singi mathau taba pochai lauruna bagi tamak adubu matamdu da Anglo Spanish War oikiba maramna marksi London thadok laga amuka ngasai gi North America gi makoina lehoriba mi sing adugi nak chatpasi yaramte navy problem Spanish singna thatpa amama adugi maram kya amromna chahi ani hokre masidagi 1590 da John White ase amukka hariba ithat asida chatki adubu handak mukti mi amagi ama mafam da leiramdabe wani relics ko ba maka chatmina kiba hana makamati lehori mana sijindaramba hidak langthak ka ju leirammi magi pochei leirammi yum kai leirammi adubu mi ama pawba thi fangkhidre mafam da lehoba ado to tell me cham tram ngani nupi su angang su loina punna makoi gi mayum makai loina lepli but mi sing amata utre John White ngak ikarino tawrise mangna u amada u gi makudo haklaka mauda angak pomongda iri croton haibo hayama Sir John White na kali makoya do Croton Island sakrabra kunhong kraba makka Croton Island ase mapamdagi khara lapadani samudra lalaga chatpa mathau tai tanthadana makoi jahaz toraga Croton Island lomda sakhatli adubu Atlantic Mahasagar ki ithak iraina danger women ki bana jahaz ta problem lakhi bana Sir John White amadi magi team Croton yoramdana England da halakre hairi ba mi sing ase karam tauki haibsi ki answer mawada leite masigi matungda makoi do kari oiki bano haibsida thi hum ki tungda adubu aseng ba kari chu khangmang amdre amasung ngasi su khangmang amdre makoi asina khanghodana mangkhiba asida theory makhal mathil ni pinari ba han bada makoi loina native Indians hybrid Indians singdu on khrabra adubu madusum natte masigi damakta DNA test amama test yam tawkre research kana trace phangde ani subana makoi do phattaba site ane sakti na manghan khibra madusu clear natte karigumba we amattana makoi do mangkhibagi maram ase proof to bangamde ngasi su unsolved mystery oina lairi matamdugi red Indian singado sathi makoi duna amam tauna hat khi haina lawrasi hat khiram lagasu maru marang phawda lairam gani mafamada masigi damakta handana thidra yamna kana lakna khre laibak tawduna adubu thi phangti masi red Indian singduna kari sakti sijina khiba makoi si mangkhiba sida red Indian singki makuti soidna yawgudori pani masi jadu na natraga black magic kumba sijinaraga tawkhibra achu
ꯑꯆꯧꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ